Haleluya. Haleluya, haleluya. Siyabonga bazalwane mfundisi make, siyabonga kakhulu egameni lenkosi ukuthi besinga bekwa lambi kwelibandla lelikhulu nakangaka bazalwane. Haleluya, praise the Lord. Kuyathobisa bazalwane akusilula. Bayathi labema nangembili akusilula. Uma nje unless nasowile emseni ngomdasi nawusuke endlini uthi ngisayobatshela engaze ngabathola ngisayobatshela but nawuphela embili kunekokuthi inkosi uthini etimpilweni tethu uyoqhamuke udoubtful ukuthi nankosi lo lokuyona ngikwena ube so uphenyisisa uphenyisisa haleluya haleluya bazalwane siyabonga kakhulu uNkulunkulu lonemusa kangaka etimpilweni tethu sonke egameni lenkosi lohola nabo ndlela yonke bazalwane haleluya siyabonga ngokuthi sesibuya khona kuma-easters siyabonga bazalwane ukuthi nawe nawe bokhona kuningi lesingakhuluma ngama-easters bazalwane kepha nje sebakubongile nalabadzala bethu Siyabonga kakhulu make mfundisi. Kukhulu kuncane kubonga kwethu kukhulu lasendele kona uNkulunkulu. Ngiko ke livi laNkulunkulu utakutshela ukuthi baningi labamenyiwe kepha labancane labakhethiwe. Ingathi bongaphikelela kufuna kuba the selected one. Ngoba sonke simenyiwe silangekhathi kulena. Kepha maye ingabe ukhethiwe yini na? Hallelujah. Glory to the name of Jesus. Bazalwane ngibabe Mkhwanazi ngibabe lokuthanda kakhulu uNkulunkulu. Eh nangenhlitiyo yami yonke nangemandla ami onke. Ngibabe lonemfati munye bazalwane wesifazane make Mkhwanazi lapha ukuthi ha egameni lenkosi ngingumntwana wala ekhaya eShalom International Church. Eh ngiluse phasi kwemfundisi namake Masilela. Amen. Haleluya. Kuyisifiso sami bazalwane ngokuthi ngifundiseke ngiluseke eh ngibe obedient egameni lenkosi. Etifundisweni taNkulunkulu leli bathi khuluma njalo ngetindlela lehlukahlukene. Haleluya. Praise the Lord. Bazalwane, I won't keep you long bazalwane. Ngifuna sibusane kabili noma kathashwana emavi lesitawathola encwadzini ye ya, ya Matthew chapter 7 incwadi ya Matthew chapter 7 sifunde kuverse 20 21 sigcine kuverse 23 sifundzele manje sifunde egameni lenkosi incwadi yaMateyu chapter 7 verse 21 to 23 Jesus. Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Yes. Sihloko sithi ngekuva nekwenta. Akusibo bonke labathi kimi, Nkosi, Nkosi, labayawungena embusweni welizulu, kodvwa ngulabo labenta intsandvo yaBabe losezulwini. Ngalelo langa labanyenti bayawutsi kimi, Nkhosi, Nkhosi, asizange siphrofethe yini ngelibito lakho? Asiwakhiphanga yini emadimoni ngelibito lakho? Asiyentanga yini imisebenti leminyenti nalemikhulu ngelibito lakho? Kepha ngiyawubaphendvula ngitsi, Angizange nginati. Sukani kimi, nine benti balokubi. Sithandazele make sifundza. Liphilile Nkosi Thank you, emini Jesus. yasekuseni babe sikwenta mkhulu fanele babe kuphakanyiswa ngetikhatsi tonkhe Thank you, livi Jesus. lakho lithi wasithenga babe ngelinani leliphakeme Thank you, Jesus. ngako sidvumise emitimbeni yetfu Thank you, babe Jesus. wetfu longcwele siyalemukela babe livi lakho ngakukholwa Thank you, sifundzise babe intsandvo yakho busa babe etimpilweni tetfu Thank you, Jesus. akuphile wena kubonakale wena athi Pawula akusasimi Yes, lophilako Father God. kepha sengiKristu lophila phakathi In the kwami name of Jesus. nale mpilo esengiyiphila ngisatiphileli babe wetfu longcwele nakulesikhatsi Nkosi yiba nemntfwana wakho umbambele In the sandla name of sekudla Jesus. ngegama likaJesu In the name of Kristu Jesus. waseNazaretha sibusise sonke Nkosi sisaliva livi lakho babe litfole indzawo Nkosi etinhlitiyweni tetfu manje naphakadze amen Amen. Hallelujah. Glory to God. Bazalwane ngitawukhuluma phasi kwesihloko sethu lamuhla lesithi inthando yaNkulunkulu. The will of God. Intsandvo yaNkulunkulu. Praise the Lord. La la sifundza khona bazalwane sikhandza ukuthi kunengcingwana nje lekhuluma ngebantfu labangeke bangene ezulwini nebantfu labatawungena ezulwini. Praise the Lord. Kutaba kubili lesitakhuluma bese sesiyathandaza siyahamba. Sigaba sami sekuqala lesasikhuluma sawukhulumela phasi esihloko lesithi the will of God. Nakabhala ke lo mbhali ukhuluma lokuthi akusibo bonke labo labathi Nkosi Nkosi labayawungena embusweni welizulu. Kodwa ngulabo labenta intsandvo yaBaba losezulwini. So ke the title of the message today intsandvo yaNkulunkulu ngiyo esafuna ukuthi si si understand ukuthi impela uNkulunkulu ufisa ukuthi siphile ngokwentsandvo yakhe kanjani. So ke now intsandvo ke bazalwane ikakhulukati Itinto kumbe letihlukahlukene intsandvo yaNkulunkulu ingachasiswa ngetindlela etinengi letihlukahlukene. Kepha-ke the ultimate purpose or the ultimate will of God nguloko ukuthi ube born again ngokuba konke lolokunye angeke wakhona ukuthi ukwente kube intsandvo yaNkulunkulu ungakatalwa kabusha. Haleluya. So ke le ngcikithi ke yokuqala angeke ngitisho tonke eh ngingasho nje ibe tinthathu kito bese ke sesikhuluma imithelela yalama key points alentsandvo yaNkulunkulu. So ke intsandvo yaNkulunkulu yokuqala ngokuthi ube born again etindleleni takho letimbi umukele Jesu ube blood washed. Hallelujah. That is the first step of taking the process of being living according to the will of God. Hallelujah. Sitebhisi sekuqala sokuthi le nthando yaNkulunkulu sengiyafuna ukuqaletela ukuphila according to yona kumele ukuthi first number 1 ngibe ngilotelwe kabusha. Haleluya. Ngakhiwe ngihlantwe ngendati yaJesu. Haleluya. Bese ke yesibili iba livi lakhe uNkulunkulu ngoba the whole Bible bazalwane is a collection of the will of God. Lonke leli Bhayibheli liqukethe lentsandvo yaNkulunkulu. Nasengisindisiwe ngisemgomeni lokufuna kuba ngilophelelisa entsandvweni yaNkulunkulu. Wani ngithi kumele ube ngotelwe kabusha ngekwengadi nange ngekwengadi nangamoya. Praise the Lord. Noma kumbe sithi ke ngekwamoya eh phinde nangokwengadi yaNkulunkulu yaKristu Jesu. Amen. So ke ekuqaleni kwakho kabusha ubese ke sophinde uba sevini laNkulunkulu. La khona utawuthola lama guidelines ekokuthi ekwenteni inthando yaNkulunkulu ingenjani. Praise the Lord. Bese ke lesithathu iba i-holiness ehamba ne-righteousness. Hallelujah. I-holiness is one of the key point ukuthi uhamba wena entsandvweni yaNkulunkulu. Hallelujah. Then ke leminye ke imithelela noma imifakela leqinisa lo lentsandvo yaNkulunkulu lengithe eh I just have named ukuthi sengithe ngulo 3 points uba born again ukudla idla kaNkulunkulu wena intsandvo yaNkulunkulu lapho uphila bungcwele nokwethembeka usentsandvweni yaNkulunkulu lapho. Then you can name etc egameni lenkosi. You can name and name and name according to Galatians chapter 5. Uyakhuluma ngetitselo tenyama netitselo tamoya. Praise the Lord. Lapho ke nakhona solo kuzanywa kwakhiwa losotelwe kabusha ukuthi be guided by Galatia and Galatia ekuthenini eh eh nawusosinzisiwe titselo takho zifuna ukuthi tibe ngeti kanjani. Hallelujah. Glory to God. So ke bazalwane ekuthandazeni kwami uNkulunkulu beka lengcingwana yekokuthi intsando yakhe ibandi yinene. And intsando yakhe ngeke siyikhombe sithi ngu-item 9 singilela ke lentsando yaNkulunkulu. But intsando yaNkulunkulu ngilobukhona bekwenta letinto telivi laNkulunkulu. Intsando yaNkulunkulu ngile ability yokuthi ikuphushele to what you want to do. Bese bese nguleyo lenza lentsando yaNkulunkulu. Kube nangabekisa ngentsando yaNkulunkulu ngingabekisa. Ngekwekuthi lento ngiyafuna just like Jesu athandaza asafikelwa simo seku sekunatha indzebe yosizi. Uthi Jesu is like Jesu ubeka indzebe legcwele lusizi. Phinde futhi ubeka le le mission statement yakhe nababe ukuthi utele ini emhlabeni. So ke now Jesu uba lamkhathini uyeva ngokuthi uyathi kulesimo sami salendzebe lele lusizi haleluya le le nina but ngibe ngazuthi seyangengama ke lenthatha seyangengama lendzebe ya yemele nginathi legcwele lusizi uthi kaJesu kepha kunento lenye lemfisa ukuthi ngabe ngiyayenda but kuyena kwami kumele ngayidlule endzebeni yelusizi. So that is where the will of God kicks in your life. Lapho sekhona lapho asakhona i-decide khona wena. Bese sothi let your will be done. Hallelujah. Jesu lapho wafika wafika esigabeni sekukhetha into letimbili. Because the Bible isitshela ukuthi Jesu was 100% human and was 100% God. But in this time of le lo mthandazo la uthandaza bese kuvele Jesu am 100% human. Hallelujah. So that is why le ndlebe yomsizi yam overcome waze wathandaza umthandazo ukuthi ebe kuya ngabe yayidlula waphinde waphoza wabisela ngoba wathi Nkosi mina sengingangena emkhathini wendlebe yomsizi nekulandza libandla let your will be done kule situation le. So the will of God bazalwane it's something where we require the will of God la singasathi khona ukuthi thina kufuna sigcine sikhethe ini. The will of God will kick in and direct you. So when Jesus is teaching his disciples, say, when you pray, you must say, let thy will that is done in heaven, let it be done on earth. So that now, which is the will that is done in heaven? The will that is done in heaven, there are angels, we know. There are angels serving the Almighty. They are given different duties in serving in the kingdom of God. So that as I've listed ukuthi i-will yaNkulunkulu it's something that pushes, it's a power, it's a force that pushes you to your duty. So the angels in heaven on their duties, they are serving the Lord according to the will of God. Ngiko kaJesu athi nibunenangithandaza ukuthi le nthando yasezulwini ayendeke emhlabeni. Meaning bazalwane lesihlaba sifuna kukwenta kuwe uNkulunkulu kufuna sikwente immediately because ekhaya esiningi lo sahlale ile head yakhe tishesha etintweni etinikwayo ukuthi atiyeke. The will of God. Amen. The will of God bazalwane kwesinye isikhathi utayidzinga bekumuntu lomusha there comes a guy who wants to propose to you udidelile wakho ukuthi ngabe kunjani lo muntu wesilisa lokukhulumisana naye ungakafuni kuqale umemukele wena nge-appearance yakhe seek the will of God Nkosi Jesu nawe lo muntu lomusha uyadibika kimi ngingambona legqoka kahle ngingambona lekhuluma kahle kepha intambo yakho ithi because I cannot decide and I cannot judge him ngekugqoka kwakhe nalekhuluma kwakhe le ntambo yakho ke ithi because the will of God searches the deep things lapho khona emehlo angakhoni ukubona but the will of God can see then it brings an answer to your prayer. Hallelujah. So Pastor, I want us to understand the will of God today. Iyini inthando yaNkulunkulu? Inthando yaNkulunkulu ima kokugcina livi laNkulunkulu. You will have the word. But nangabe le nthando yaNkulunkulu you are not driven by the will of God. Le livi ulaliphatha lingakusebenzeli. It is high time lapho bona sithi Nkosi make us the driven church of this generation. Kule tinsuku tanamuhla bazalwane libandla lelikhonta uNkulunkulu alifuni ukuhamba ngekwenzakho yaNkulunkulu. That is why ke nabamphendula ke Jesu mfundisi bathi zingenise ngoba sele imisebenzi lemkhulu. Lithi we have driven out demons. We've done so much miracles. They understand ukuthi the will of God is the miracles. So that is why ke Jesu ene ngidawucela sende la. Kwenta ummangaliso, kwenteka bemangaliso ngetandla takho noma ngekukhuluma kwakho noma ngesithunzi sakho noma kumbe ngemathula athithini according to Acts chapter 19 verse 11. Eh so lapho khulunywa khona about emadodana kaSkeva. Athi emadodana kaSkeva siya siyalikhokha ngeligama laJesu loshunyayelwa nguPawulu. I want to bring this pastor kutheni nangabe kwente kumbangaliso akusuwe wena lowenta imbangaliso ngeligama laJesu. Asibuyele kuyo. Nakwente kumbangaliso kusuke kungakasuwe wena lowenta umbangaliso ngeligama laJesu. But nguJesu wenta umbangaliso ngawo. Amen. I was shocked ukukhanza lokho mfundisi nakubhalo kokuthi uNkulunkulu wenda imimangaliso lengakavami ngetandla taboPawulu. Hayi ukuthi boPawulu benda imimangaliso ngaNkulunkulu. Because it is where we are lapho khona sikhanze sesilingana naNkulunkulu khona even in the prayers of bafundisi labanele ubakhanze bathandaza uNkulunkulu bamfakela ipressure. Their prayers kube lokuthi lo muntu ucabanga lokho ukuthi uNkulunkulu nakangena utambitele office ayomusayinisa i-warning. Ngale ndlela athandaza ngayo because kunekokuthi just like nangabe nje ungumprofeti etikhathi athi ngiyathandaza ke babe nange umntana wakho sotile la sekukhuluma ke mina sale uva mina ngithi sale wena. You see that prayer? You see that prayer? Even ngisho nema invites noma kumbe ema billboards, buyani eShalom silabe sinetinkonzo tebusuku bonke, ngitabe ngiphilisa labagulayo, ngitabe ngiprofetha, ngitabe ngithulula, ngitabe ngenta konke. Akusuwe lo lotshela Jesu ukuthi akendeni, but nguJesu lo lothanda ukuthi lamuhla akwenteke ini. I can be a prophet, but nakuthanze Jesu ukuthi lamuhla kuvaleke ekuprofetheni, akushunyayeli, kuyinthando yakhe. Haleluya. Ngakho akafunakali bese sengifuna hamba ngenthando yakhe. Just like mina, I know ukuthi nginelibito lomvangeli and timo timbili nginikiwe ukuthi nangibeke isandla kumuntu uNkulunkulu amphilise, nginikiwe ukuthi kwesinye isikhathi uNkulunkulu awavule amehlo ami prophetically ngikhulume, but ke nakungengeke lokho angeke bese uNkulunkulu sengiyamkhuhlutisa because I understand ukuthi nguye ngenthando yakhe natawufisa ukuthi akwendeke lamuhla ukuthi bantu baprofetheke. Lithi leBhayibheli ama-Acts 19:11 lithi uNkulunkulu wenta timangaliso ngetandla tebapostoli. Hayi ukuthi bapostoli benta timangaliso ngeligama labo. Because once waqala watenda the source of miracles wena, you are lost in the kingdom of God. Always ufuna ukuthi wena utikhokhe kule source yalo mangaliso. And labantu laba ke uNkulunkulu ubalahla ngaleyo mimangaliso bebe bayenda vele beyendela. Cause bamlisela bufakazi bale mangaliso ene futhi bebamemeta igama lakhe Jesu. But kunento lekade beyibaxabanisa. Jesus. Bebaxabaniswa Jesus. ukuthi amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngiyabonga kakhulu mama. Kunento bazalwane lengifuna si understand about lento Jesu ukuthi ubalahlelani abantu because bayazi baze bayasho bathi asiwakhiphanga yini emadimoni ngelibito lakho. It is a statement. Lokho ukuthi bathi asiwakhiphanga. Hayi ukuthi awakhiphanga yini emadimoni ngelibito lakho ngathi. But bathi asiwakhiphanga, meaning labantu laba kule misebenzi ebayeleveni bebathika ukuthi ngalo sibendile. I hope uyayibeka imithelo, uyabona ukuthi sibayawa bayawa abantu, uyabona basuma ama-wheelchair, uyabona ama-crutches bayawashiya phansi. So ngakho-ke I hope uyalungisa lapho. So-ke nabasuka emhlabeni sebayafuna ngena ukuthi bakhanze ukuthi abathini, sebathi kanjani kanjani, because beseka besisho ukuthi ngegama likaJesu come out, aphume emadimoni. The reason is, Nkosi yami bazalwane, kunento lekhona legama laJesu. Ligama laJesu lingabita ngisho nangibhuqabhuqa lisebenze because the source of the power is not in a human being. Amen. The source of the power of the name Christ Jesus, it is not in the source of a human being. Noma lawubitwa ngimi but lokho kwenteka kusuke kungaphumi kimi ku-reservoir yami nami angadi lutho. Mina ngibite ligama ngekulikholwa ngekulethemba laselona ebuNkulunkulu babo la generator lolo kumele kudzineke kuye make yona. I don't know anything about the power of the source ukuthi isukele. Ngilibite ngekulikholwa ukuthi ngithi in the name of Jesus be healed. Wase uyaphiliswa. So ke labantu laba ke labaphendula Jesu bamphendula nge-statement ngokuthi uyakuthi lesikhombisele nawe. It's like ukuthi bongakhona ekubona kodwa singekho sisi. Ngakho ke we deserve the first thing. We deserve the first thing. It can't be. So ngiko ke bantu ke laba gifted in prophetic babe sesathane bahambela ngaphambili imfundisi. Wafuna ukuthi baqhubeke baprofethe but bese kuba nemkhathi kibo naNkulunkulu. That is why bantu bafuna ngisho ukugibela ibhasi baye khashana bayofuna abantu abaprofetha abantu abantu nabantu abo sekunemkhathi wa sekunemkhathi emkhathini wabo naNkulunkulu. Until you pray God will reveal. Akhulume kulesive nomprofeti Samuel athi Samuel hamba utshale sive ukuthi sitawukhala kuze kube nini Sawula ngoba semanje. Bazalwane, I want to understand, I want us to understand this. Ungathuswa ngumuntu lokwenza imangaliso. Make manyathi. Asingathusini bantu labataprofetha batshele i-ID number yakho. Asingathusini bantu labatasibeka tandla basiphile. Bese ngaloko sesimloyo sesimclassify ukuthi yabo lo muntu lona ugqotshiwe, ugqotshwe nguNkulunkulu. Ligama la Kristu Jesu bazalwane. Moses wadisobeya uNkulunkulu. Athe uNkulunkulu akakhulume yena washaya. But emani aphuma. But uNkulunkulu warekhoda wathi akaphume lamakhosi bomini. But mina nawe Moses siyayikhuluma ngayo. Hayi babephanasi nonje nani nje nisikhungile nje nisikhungele shalom. Nisikhungile nje babephanasi kunalomunye umprofethi ubeke lithenda ngale ngesheya. Vele nje ufike wasitshela tindzaba tethu. Zithe bazalwane nimhlolile. Hayi babephanasi uyabona nje ungitshele kusukela kukhokho ukuthi wafa aphethwe i-asthma mzala vele ukhulume lenkinga lele ekhaya. Ubone ukuthi umzalwane akafunzile. Uthi incwadi yasambulo ithi incwadi yasambulo elwandle babonakala kunyuka nyoka ngwenya. Wabonakala anelinxeba. Lekade likhehle ngenkemba lithi leli nxeba lase liyapholiswa embikwalo. Bathi ngekulibona lipholiswa base bathi lo muntu nomuntu okulandzela. Bantu leli khasi lamuhla bathathwe imimangaliso bangathi ukuthi isource yalimangaliso ikuphi. Bazalwane baningi boJesu labakhona. But munye Kristu. Baningi boJesu ungathusa ukuthi lo muntu nakakuthandazela ufaka Jesu lelo sentence lemthandazo wakhe. Baningi boJesu labakhona. Lo munye umgabile, lo munye umethwele, lo munye umgadile. Ula ngekhathi lento la yendawo ayisuki kulo Jesu lo. Lesibuye lo Jesu Kristu. Lo ngumNazaretha, hayi waseNazaretha. Lo ngumNazaretha. Ayisuki the power of source kulo Jesu. Isuka kuwakhe Jesu. Kuthi yena ubeke leli bhodi ngaphambili ngokuthi liye lithi hayi ngulomunye wethu but akusuye yena lophila ngaphansi kwenzalo yakho. Bazalwane angathi waye ukhulume lo. As much as uNkulunkulu angabavusa labaprofethi kuma-ke kuma-ke It is not always whereby they should be prophesying. Hallelujah. Amen. Wena sola uthi kuthi ngani ukuthi each and every time le channel ka TV nayo ilandelayo ngaso sonke isikhathi kwahlala prophet kwahlala prophet kwahlala lifundwa nini lelihle because his prophet usihlala live lithi le nyoka kwenu base bayilandzela because they were driven by their will. So ke nakathi ke Jesu wathi lenzanga yasezulwini ngakube kweleleka lamhlabeni. Meaning in the duties lesifise kwenika yona ufuna sibuso lenzando yaNkulunkulu. Ngisho nemisebenzi lesifuna ukuqashwa kiyo. Lord, what is your will? I desire so much ukuqashwa kwa-Coca-Cola. But is your will there? Because laba hambe ngale will mfundisi according to David laba buya akhanza ukuthi idolobha lishile abuya kohlasela. Athi kahle ukuthi uyathi ngingwazi yoxolo. Kepha nyalo bathethe konke nebantwana bashisa konke kungumlotha. Naba nale nkhamba nabo bathi le ndoda hey sibuya kokulwe ngombe sibosola ngo lana ke bantu abethu bani bafana bethu bani emathende emakameni mo imbongolo thi awene masinyane singakabulali wangathi asibile ngemva but wathatha sidziya ku-abiyatha wase uyasivuma wase ufuna le nthando yaNkulunkulu uthi-ke lo mbhali wame chapter 7 esifunda kuyo uthi abantu abangena ezulwini labaphila according to the will of God. That's the will of God is the direction, is a director. La uhamba khona you always see the will of God. Imali mfundisi nalensando yaNkulunkulu itake kwesinye isikhathi ikuthume ukuthi hamba okwenza lokuhle emntwini lelo nenenayo. Uthi uyalithatha leli bhantshi uyaligqoka athi ngombe leli bhantshi leli selababedlamini. S athi babedlamini S nakubuke mhlawumbe usayahehla niyanjani babedlamini because of when I have been praying for the will of God let thy will done in heaven be done on earth le nthando ikuhole ngokuthi hamba umnika that is why ke bafundi ke bebete le nthando yaNkulunkulu bamuntu abathi kufuna siqolele kangaka eJesu ngoba hey maye siyakhutshwa kukangaki la kumele siqolele khona bamuntu abasenyameni Lokubala kwaJesu abala ko-70 times 7 ubala uyahamba kokuthi ngibafaka le nzambo yasezulwini batathi ngokuba nayo bakagcine sebatayele kokuthi nakakushayela lapha umnika mali nakathi ngithwalele ibanga linye uyawangena emabanga is the will of God kahle kahle le nzambo yaNkulunkulu ayikwendisi nako lokufiswa kwalokukitata kwesinye isikhathi intando yaNkulunkulu Nkosi intando yaNkulunkulu bazalwane the Bible says indlela bethu iphakeme kunetethu so wena ngabe ukuthi wena ufuna uku-adapta kule will of God you must be ready to, to, to understand kuhamba kwaNkulunkulu ukuthi angeke kusahamba ngokwakho kutawehluka the will of God the will of God bathi sithandazele bantu sakhokha emadimoni ngakho-ke singenise ekhaya ezulwini uthi Jesu ngiqinisile anginandi benti balomuntu emangalisweni sesendile lengaka but sidakuthi sibenti balokubi mimangaliso yini lesayenta bese asabile ukuthi sibente balokubi imimangaliso lethu ahamba nesindiso Amen. Minengi imimangaliso bazalwane lengekho ensinzisweni. Minengi. Nasingeke sibe namoya waNkulunkulu ngeke sikhone kuyibona ukuthi yathi lo mmangaliso lo awusuye wemuntu osinzisiwe. Baningi bazalwane nani babonile ngekuhamba kwesikhathi empilweni yenu khona. Bafikile labanye bafike bafakaza bashisa baphinde baphola baphuma bahamba kwase sekuyabonakala ukuthi bebabashisiswa intsamo yasezulwini bebanentsamo yabo intsamo yaNkulunkulu kwesinye isikhathi nakiwe esontweni umtimba uthi ngikhathele but ithi intsamo yaNkulunkulu udzingela esontweni intsamo yaNkulunkulu itabona ube committed emsebenzini waNkulunkulu ngithena le ntsando yasezulwini le kuthiwa ayenteke tingilosi atilandzelelwa atiphushwa kuma-duties akhe tiwena ngekwethembeka lithi ibhayibheli kwathina yesambulo atiphumuli atilali because they are driven by the power of the will of God so nangabe-ke intsando yaNkulunkulu ungenayo you'll be always driven by ikomiti babedlala nasabone sonke sowashona lo mzali une intsanda ayisebenzi intsanda kaNkulunkulu kepha naseyisebenza intsanda kaNkulunkulu utawuphushwa ngiyo aphushwe ngiyo noma liduma lina athi ngifuna kuya endlini kaNkulunkulu because nangifika endlini kaNkulunkulu I add value ngoba ngiyingxenye yomtimba waKristu. Haleluya. Lithi ke iBhayibheli anginati bendi balokubi. Biyelani emuva la nibensebenzela khona. Nangathi ababuyele emuva la basebenzela khona kusho ukuthi ababuyele kule motive yabo behind the miracles. Kahle kahle bazalwane biblically imimangaliso akamele ukuthi ibe yokuqala ekuveteni kokuthi uNkulunkulu sowehlule mina. Nokuthi God is at work. Ummangaliso Jesu uthi naningakholwa ke ngimi sale ukukholwa ke kule mangaliso. Imangaliso yekusi yekusimamisa lelivi leselishunyayela. Imimangaliso yekunalatela lelivi leselishunyayela. Nangabe uma ungafuni ukugxila etifundisweni telivi ufune kulandzela imimangaliso lamagama lakhulunywa kulabazalwane laba ayakhulunywa nakuwe wahlabelela uhlabelele kahle sisilokwanda sisilindele uhlabelele kahle ehle uNkulunkulu asebenze kubantu abagcwabise babone abantu bawaphansi bafumane amandla namasha uyibambile imayikhi uhlabelele but ekugcineni kufike kuthiwe awadiwa bazalwane asatiwa ekhaya ezulwini ngemisebenzi yemandla asatiwa ngemisebenzi lesiye niko ke libhaniko ke iBhayibheli lakhe incwadi yemesesi ngokuthi ezulwini bazalwane songena ngemusa asingene ezulwini ngemisebenzi asingeni ngemisebenzi kuba committed kwakho you were driven by the wind ngokuthi uqhubeke umaintain nama 3 points nemashito ngokuthi kuleli hambo lokufisa kuphila entsandweni yaNkulunkulu uba ngumntana kabusha ube ngulodlalivi bese uba nguloba righteous uze futhi ube holy lokho kuyabona ukuthi konke lokunye lokapha Galatia ukhona kukwena because so born again and unelive utawukhona ku-aplya ngisho nasekuthandzeni makhelwane njengoba utithanda haleluya dineni letinto bazalwane ngifuna simfunze ngikahlala phansi kukhona lokutholile la kulo eh lo Acts make sifunza Acts 19 Acts 19 verse 11 The will of God the will of God sesidlo kokuthi lo phila ngentsando yaNkulunkulu naye kuyamangalisa lokwenteka ngempilo yakhe Imisebenzi yabapostoli chapter 19 verse 11 sihloko sithi emadvodzana asikhele uNkulunkulu wenta timangaliso etatingakavami ngetandla taPawulu ngetandla taPawulu Wabuza ukuthi emaduku netidziya letike tamtsintsa timikiswe kulabagulako. You know, ngifuna ukukholwa lokho ukuthi Pawula lebekathi akhona khona kwenteka letimangaliso atenta uNkulunkulu ngetandla takhe. Abengakabathumeli phambili bo-Asha ukuthi hambani nibatshele ukuthi babolungisa emaduku. Ekuthinta mina bese bajika nawo. Babuyela bawuthinta inhlobo tawo zisemakhaya. I want to strongly believe ukuthi Paula lokho naye abengakwadi. As much as nalomfaki bemonko naka khasa athube indlela aya kuJesu, Jesu abengakaqaphe abeke kule plan leyo ukuthi kuthi abakhona kafike angithinte. Ngifuna ke ukuthi lapho sekukhulume kule capacity ukuthi Jesus was 100% human. Because in 100% God wambona sadecide ukuthi taba nomuntu abuyangithinta. Umphetho wengoma bese uyamina. Lithi ke leBhayibheli lo mfati wafike wathinta Jesu wamethusa aseve amandla aphela. Uthi ngubani lo mthinti? Bazalwane, ufuna siqapheleni. Lenye into letakunika lokho ukuthi le nceku le power of source lasibitela kiyo ikuye noma ikuNkulunkulu. Utakuva ngalesimemo lasendawo. Amen. Buyani entabeni, nginetinkonzo, nginetimvuselelo. Ngitabe ngiphilisa labagulayo. Ngitabe ngikhula lababoshiwe. So vele uyabona ukuthi oh, lana asiko uNkulunkulu siya kuba bemphakathi. Lokho ukuthi kuba bemphakathi nasiya kuye le power of source Yaletinto tibuye, and now the question is, ngubani umuntu longaba lemangaliso ngaphandle kokuthi ibe yaNkulunkulu noma kube ibe yaSathane? Bazalwane, the devil can imitate into kaNkulunkulu. Kubonakala ngathi tingito. Nangeke sibe bantu bamoya, sibe bantu esilifunza ngolivi laNkulunkulu. Sitawutithatha tino sithi taNkulunkulu tibe titaSathane. But ke ngamoya waNkulunkulu lo tasisita entsambeni yakhe nasiphila kiyo, utasitshela ukuthi akusiye umuntu engimethumile lo, angimandi. Just like this man, lekuthiwa hambani benibalokubi anginathi. Ungakhanza ukuthi la madoda lana ake ahamba ati ukuthi kumele kube uNkulunkulu wenimangaliso ngathi. Ngokuthi ke uNkulunkulu esipheni sakho la kupesona uhle akutrainer ngabe masilela. Kulesipho nje sakho la kupesona. Itolo bakushayela ehlombe ngokuthi maye ushumayele. Shumayele kwagaga kube mali. Ute ngalo mqondo wentandla tayitolo. Uba kuthiwa ayithatha imali kuba kuthi ufuna ukuthatha live libaleke. God is training. God is training. Uba kuthiwa ngifuna kwente njani lesambulo ngisitholile ngisekhaya. Sesibalekile lesambulo. No, God is training you because ute ngale ntandla tayitolo. Because sotethemba wena. Uthi na umile lapha ufuna beve. Maybe lamadodana ake aba abantu laba matiko ukuthi nguye lo imangaliso. But base sebafuna kuqala nakunqamuka imangaliso, base bafuna ukuqhubeka bayoyilanza. Kukhona ngifuna ukuthi mabe siza sifike khona lapho. Qhubeka kulo verse 11 sekushiswa khona letincwadi temlingo. Jesus. Nkulunkulu wenta timangaliso letatingakavami ngetandla taPawulu. Kwakuze kutsi emaduku netidziya letike tamtsintsa timikiswe kulabagulako, tifo tibayekele. Nemimoya lemibi iphume kubo. Lamanye emaJuda bekajikeleta akhiphe emaJuda. Ngulamanye emaJuda ke la. Ngulabanye bazalwane la. That is why kulesikhathi lesiphila kiso kugcwele emasonto ebafana. Ngikusho mabomu lokuthi emasonto ebafana. A young man like me ngikhona ukuthi ngiphathe imic la eKhaze Shalom. Bese ngive ngasuthi nami ngingaba ne following lengaka ilandzele mina as young as I am on my early 30s. Ihambe ngiyovula libandla. Le because ngibone boPawula bakwena liseBhayibheli lamanye emaJuda ahamba adumele nawo asafuna kwenta nakungakubona kwentiwe. Mzalwane wami, musa ukukopa lubito lwalomunye umuntu. Gijima ngelayini lakho. Hamba ngelubito lwakho. Usahamba ngelubito lakho, funa le ntsando yaNkulunkulu because esikhathini sekutestwa kwalolubito lwakho, God is going to be there to empower you because uhamba ngekwenthando yakhe kulolubito lwakho. Nangabe leli bandla ulivule ngekwenthando yakho, kutafika isikhathi la libandla litawushepha khona uthe MC sisemkhunjini lohambako. Praise the Lord. So ke nakufika letimo tehlukumeka kwalomkhumbi, God will come and empower you because ugibele kulomkhumbi ngentsando yakhe. Uthi Jesu asewelele ngesho encwadini yaMarko. Uthi asewelele ngesho. Lo mkhumbi lo bathi una Jesu nguye wadibana tivunguvungu but leminye yayingenalo tivunguvungu. Because yayingahambi lento lele opposition kulomhlaba. So ke laba sabalisile leBhayibheli nalabanye nabo bebafuna kwenta nabo bebe bakubona boPawula bakwena. But without the connection through their salvation in Jesus Christ. Because le mimangaliso bazalwane kunenengodi naye khona. Ingodi le ngicela ukuthi siyadini. Never ever go and lay a hand umuntu lo demonic possess. Ube utati kokuthi ukuliphi izinga laNkulunkulu. Utawuphuma ingadi nemakhaya. Never ever go and lay a hand umuntu labathi la ngaphandle usakazeke ngaphansi lapha uyanhlihlita ufika ngemadimoni bese uyeda. Usuke ube maswana umsisi nokwana. Afika athi ngithi uwile kwendekene afika afune ukumbeka tala. Nangabe le capacity yakhe kuNkulunkulu ingasiye legcwele and futhi ingasiye ibito lakhe kutamnika inkinga lokho njengalamadodana kaSikhele. As much as leli gama ngithi ekuqaleni liyasebenza leli gama nkosana, leli gama kusebenza kwalo alidingi ukuthi libe rooted kuba bedlamini, alidingi ukuthi libe rooted eshalom. Lona ngekuflowutha kwalo, that is why iBhayibheli lithi uNkulunkulu abehambe etuke manje umhlaba usakadalwa, the Lord was hovering upon the waters. Praise the Lord. So ke leli laNkulunkulu kusebenza kwalo alidingi kuncika kuwe ukuthi uhlabele kanganani. Ngiyafuna bese na praise team kwehla komoya engcwele angeke kudetermine ukuthi praise team ihlabele kanganani. Ngekubonga nje kwebufakazi. Abonga ubufakazi babenzilisi. Angehla moya engcwele bese simgathi ukuthi ufuna ehle nge praise team. Livikela uNkulunkulu ke kulamadodana kaSleva athi siyanikhokha ngeligama laJesu loloshunyayelwa ngoPawulu. Athi ke madimoni uyathi siyivile le impact but ibe incane. Because noma liphuta ubhuqabhuqane igama laJesu liyawela umonakalo emadleni bomnyama. Then ke madimoni abese asafuna ke kubuka kubuka beyond. Athi wena lo lo, lo about ukusikhipha naleli gama lalisesabako legama lesihloniphako. Ungwena bani? Ayakubuta, ayababuta ke madimoni because bebasikhombisa lamadodana empriest ngumfundisi ngoba nawe mfundisi. Lithi ke leBhayibheli athi lamadimoni lo Jesu siyamazi. Pawula siyamazi. Nineke nibobani? Kumqoka kokuthi naye lokhokhe amadimoni uwakhokhe watiwa ngemazulu. Uwakhokhe le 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 will yasekhaya esibili ihamba nawo. Because bazalwane noma uNkulunkulu akusebenze ukuthi akayopha lamadimoni kuso neso. Kutabe kungaveli wena vele but kutabe kuvela Jesu. Nalathi amadimoni lo Jesu siyamati. NaPawula siyamati. Meaning wonke umuntu lokholiwe, wonke umuntu longumshumayeli, umuntu nje lotelwe kabusha uyatiwa emadleni kumnyama. Siyatiwa emadleni kumnyama. Sibukiwe emadleni kumnyama. Siyafunwa emadleni kumnyama. Cause asidalangwa sikhona. Sathi siqala sadalwa esonweni uyasho Davide nakaphenduka kulo kulo mfati wa Uriya Bathsheba. Nakasaphenduka encwadini ehlabeni uthi vele empeleni mina ngangisola ngoba lekuqala kwami ngatalelwa esonweni usho le seed ya Adam na Eva uthi ngatalelwa kuleyo seed lesono. So ke ekusindisweni kwethu ke Sathane akujabulisanga because abesathi yena usibambile the whole planet ethu ibambile esonweni. Nase sisindiswa uyakwata uyasilandzela kungathi besinye bakhe kanti abesibambe kwesikhashana. Hallelujah. The will of God. Never ever do umsebenzi kaNkulunkulu inthando kaNkulunkulu ingekho kuwe because emadimoni ataku-attack. Labanye abafundisi bawile bawiswa ngemathombazane. Bahambe baqala kahle, bahamba babeke emathende, bahamba bangena house to house, bahamba balale meeting baqhubekisela ivangeli laNkulunkulu. Ngekuhamba because of lenye into lebulala umuntu bazali akusikuhle ukuthi uhambe wedwana emsebenzini waNkulunkulu. Ngaso lesikhathi yiba na Timotheo wakho eceleni kwakho. Lo nkathi noma ngabe uthandazile uNkulunkulu wente imisebenzi emihle bese uyakuthandazisa nithandaze kanye kanye ube empowered ube infused again ukhone ukuqhubeka uhambe uyothandaza wente umsebenzi kaNkulunkulu. Lelinye into ukuthi silimalile ngalo ndlela bafike basevwa ngemadzandzane laphathiswe umoya waSathane bangena esonweni. Bahambe bona bashumana livangeli bathe ekugcineni kwako konke bagcine sebahamba sibabeka bantwana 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 instead yokubeka tivuselele tivuselele tivuselele. Lokho kwenteka nangabe nenthando kaNkulunkulu ungasayi ukuthi sohamba ngemandla etolo. Uthi ngisuke eshalo ukuvutha mzimbeni. Nami singokuqala kwami. Nami singokuqala kwami. Nalokuqala kwakho without the will of God utawushabalala. Athi umbhali labanye bawushile lo mthombo bahamba botimbela yabo imithombo nayo itimbombo. Asibe sensambeni yaNkulunkulu. Fundza make sifundza sitamthandaza. 13. Lamanye emaJuda Lamanye emaJuda bekajikeleta akhipha emadimoni. Yes. Nawo etama kusebentisa libito laJesu ekuwakhipheni. Atsi kubomoya lababi, Egameni laJesu loshunyayelwa nguPawula siyanikhipha. Bekungemadvodzana lasikhombisa labetalwa ngumphristi lomkhulu wemaJuda. Hhayi umphristi, but umphristi lomkhulu. Archbishop. Dr. So and so. Wesikhundla lengasati labagwale ukuthi ngathi ngibani. Bekungemadvodzana emuntu lowatiko kabanti ngetilo taNkulunkulu kungemadvodzana akhe. Kwesinye isikhathi kuyasilimata kutalwa bazalwane sikhule ekhaya elikholwayo nasingakafundiseki sititshela ukuthi sitawudla kule package yakho nasekhaya ezulwini siyawungena ngepackage yakho kanti lokuthi make babe uyakholwa kimi angikubonga ukuthi ngitake ekhaya elikholwa then I must learn from them ukuthi nami ngibe ngokholiwe ngingabe sengithi ngidawuphila nje impilo yami hayele batangithandazela ngitawuhamba ngilanze boqhuquza babuye bangithandazele nawe funa kuba ngulophila ngokwensando yaNkulunkulu qhubeka mama Lekwakuthiwa nguSkheva lawo labenta loko. Kepha umoya lomubi watsi kubo, Jesu ngiyamati, naPawula ngiyamati, kepha nine nibobani? Nibobani? Lomuntfu labekhwelwe ngumoya lomubi wabesukela wabadladlabula ngelulaka nangemandla wabehlula. Babaleka bonkhe baphuma kuleyo ndlu bangcunu, balimele kakhulu. Onkhe emaJuda nebaletinye tive labebehlala e-Efesu nabeva loko, besaba kakhulu, kwatsi libito leNkhosi Jesu ladvunyiswa kakhulu. Labanyenti labase bakholiwe beta bavuma konkhe labebakwentile. Ngilokusho ukuthi lo moya wemadvodzana akaSkeva bekungasiwo ukuthi bola kiwo wodwa, bekungumoya wendzawo. Kwatiwa ukuthi kaShewula yindzawo yemithi, kwatiwa ukuthi kaHoye Shiselweni Indzawo lenjalo. Lena kwakuyindzawo lebeyatiwa ukuthi idume ngani. Wonke umuntu bekaphila leyo mpilo leyo. Yekufanekisa emandla kaNkulunkulu. Kejaba babebakhe ukuthi bona bawathathele. Cedza make sawuthandaza. Verse 19. Yes. Labanyenti balabo lababanemilingo baletha tincwadzi tabo temilingo ndzawonye Batokhela ngemlilo, bonkhe bantfu babuka. Bahlanganisa imali yaletincwadzi, kwatfolakala tinhlavu tesiliva letingu-50,000. Ngalendlela livi leNkhosi lachubeka landza laba nemandla. Ase ngikhulume nabo sitawuthandaza. Sike sakhuluma sathi live lethu lakaNgwane Landzelwa kakhulu tangoma ngendlela lecakile. Nawuthi uthatha kubuka le tangoma bosisi labancane labanye baze baphuma ngisho esikolweni labanye baze babiza ngisho emisebentini bahambe bayawuthwasa for 2 years 3 years ngale ndlela lelivi laNkulunkulu lelafika linemandla ngalo ngabo Pawula kulendzawo Lithi bathi nabakubona lesenteko saNkulunkulu adedele emabomu lokuthi lamadimoni cause bazalwane hayi ukuthi kulabathandazela ngomfundisi cwabe ungathi kakhulu kulelo kulelo hlangothi lolo usebenze kakhulu kambe ngithandazela kakhulu kakhulu na uye endaweni yasesiteko futhi ngifuna babekwana zothandaza bangakufaka ekhaya Ngisebenze kakhulu but I was empty with the word. Kwesinye isikhathi la bengitiva khona ukuthi ngiye ngenjwayelo lamadimoni abefuna kubuyisela. Abefuna kubuyisela. Ngibone ke lokho ukuthi ke lamhla bekuvele nini kunzima la. Bengingakahambi ngenzando yaNkulunkulu. Afune kubuyisela. Bese ngiyabona ukuthi okay. Hayi angithi sesabe sibone kusasa bazona sivale inkonzo. Eh leli nzima ukuthi sihambe siyojula but sophilile ngibonile ukuthi intangishaya. Because ngihambe ngekutayela ngale motive yemadodana kaSikele. But now bethe bangikhanza ngisezilweni. Bangikhanza ngimoya ngiphile. Nabathi bangenisa ngifika ithunani. Bese ngithi ningasakhulumi oh lona uta nanaku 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 bathi hawu wonke ngani ngithi ningasakhulumi lona uhlasela mntangu but ke uNkulunkulu amendele usindisiwe yini bathi cha bethi akamukele Jesu amubeke isandla phi amubeke isandla uNkulunkulu amphilise akuba hamba tendeka tinto tendeka tinto ngafika ngangcikeje hey bese ngabuka la lana yabo fire fire lengiqhamuka nabo la athabekho la bathi mina nto lengiyivako thina letiyahluma ngiyeva lakudunyiswa kepha nami sengidale kufaka amedimoni isicathulo kwaba kanjani bathi ngase wase ngondlula ukhuluma nami and I'm happy ukuthi I have a brother um, naye umthoba ngene bathi bamkwanazi Ayayi ngiyazi ukuthi vele ligijima le kepha na asesibuke nemibhalo ukuthi sini umuve udzala cala kulanzelela msacwabe bekathi akafika endlini mtamu nempatho situku ukuthi ake sithathe walk sesithathe walk abone ukuthi ngimvala lokungifundisa ngelivi mina ngathi ukuthi ngikhokhe amadimoni ngiyaprofetha I'm serious pastor. It's, it is too strong now kukhona umhlelo. Sitamule nake tata simtsalile lethi nesifuna kuhlale sisenda lemsebenzi yana abantu abekugcine ndaba ethi wakhweshana. Beli baloko kuphana. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ekugcineni ngathi pause. Bese abantu abangishaya ucingo bethi bekasanda sithandaze bangithi ngiyeda bese ngimthandazela sengikhathile. Ngithandaze ngithi Nkosi sale wena ngingasasi lo uthatha ndlela lami nabo ngeke. Because bese baneninyama lekholwayo. Ukuthi bathi ayithi ngeni nabo bana ukuthi ukhona wena mkwanazi. Kabuya bese uyasigula. Phinde sibuye futhi ingeni tena. Ngakwenta lokho ngehle ekukholweni ngehle ekukholweni because sengidale kwenye imimangaliso. Laba linye lapho khona demon lafuna ukukhomba abantu khona. Ngase sengiyabona ngathi uNkulunkulu soyancipha kimi. Kufika kwami shalom bazalwane hayi ukuthi ngase ngithi lethi into asayidinga asasebenza. Tishe tende bamihle ngibona lapha nalapha ngihambe ngibeke umthandazo. But angisakwendi kwenza leli sengifuna leli lapho Nkosi niye. Uyothi bawenzelisa umfundisi kwakuthatha 3 days. Kumele aye kothandazela umnakenu aye operation. 3 days he was seeking the will of the Lord. Because uthola invite ube mayishesha iningi ungakabodi uNkulunkulu utawuthola inkinga. Maybe usaya uthayele imoto iqhuma imoto irole. Why without the will of God? Ngifuna sithandaze bazalwane sesihlukana. Lithi leli Bhayibheli labanele lebe baze banelincwadi lemangaliso badiletha tafike tashiswa kanti ingakhosta imali engaka 50000 bafike badiletha bazalwane the church is a production of the supernatural it is high time for the church bazalwane ukuthi libandla lihlulekise nathi tindumba letanza ngalohlobo nathi tingedla letanza ngalohlobo nathi tangoma letanza ngalohlobo nasihlulekisa sihlulekisi kona but sihlulekisa nangumoya nanka emaligion namsibanenge lophila la etimpilweni tabo It is high time bazalwane kokona sathi Nkosi Jesu siyabonga ukuthi usendile ukuthi sakhona kuba sendlini yakho sasinziswa saba blood wash kepha it is not enough sesifuna kulanza kodzadze wethu emandleni ebumnyama sesifuna kwatika ukuthi naba labantu abathatha umhlaba wawubhekise phansi sende siphile according to your will because nasibambele will yakho siyazi intsando yakho ukuthi la unyathela khona indoda lisemathuleni for years and years itawubuya ifike ithi nkosi sewuteta usikhipha isikhathi singakafiki emadimoni bazalwane kufuna athuthumele nekunyathela kwemzalwane on a different place ongahlali kuyo afike eve ngokuthi sekunemuntu lophila ngenthando yaNkulunkulu. Oh hallelujah. It is high time bazalwane khona sithi uNkulunkulu sesifuna intsando yakho yendeke le yasezulwini yendeke emhlabeni le yasezulwini bazalwane akasheri uNkulunkulu kule kingdom yakhe nemadlelo omnyama. Uthi kwentiwa yini ukuthi mfundisi siyishere le yethu kingdom nemadlelo omnyama. Sibe sithanda ezathi le ntsando yasekhaya ezulwini lele busa yodwana inganamadimoni bese sithi lana nasithi ayenteke but ishela leyo madimoni ishela siyishela nemadimoni sithenga titolo tinye netangoma netinyama. But the will of God today is reviving us, is reviving us, the will of God. Badiletha tincwadzi tabo tashiswa sebabone amandla kaNkulunkulu lasebenta ngaboPawulu because babambe intsando. Nalamuhla ke intsando yaNkulunkulu usangawufumana. It is not enough ukuthi uyakhona kufakaza ngaye Jesu. It is not enough ukuthi uyakhona ukuthi esontweni. Kepha lona lensando yaNkulunkulu driven by the will of God. Ungafuqwa ngema emotions akho, ufuqwa ngentsando yaNkulunkulu. You can do extraordinary things. Athi ke Daniel, those who know their God, they shall do exploits. Amen. Ingathi uthi those who have the will of God shall do exploits. Bazalwane, all in all sengihlala phansi. It is the will of God lelisebenza on top of our desires. When you don't have the will of God, i-desire itakuholela ekufeni. But seek the will of God.